Kada hanya di satuan pendidikan negeri, pelaksanaan ujian tingkat sekolah menengah atas swasta di Banjarmasin pun berjalan lancar. Salah satunya SMA PGRI 2 Banjarmasin, dari 100 peserta didik kelas 12, hanya ada seorang siswa nang kada bisa mengikuti ujian sekolah lantaran dirawat di rumah sakit. Namun setelah kondisinya baik, nantinya bisa mengikuti ujian sekolah susulan. Kada hanya di satuan pendidikan negeri, pelaksanaan ujian tingkat sekolah menengah atas swasta di Banjarmasin pun berjalan lancar. Salah satunya SMA PGRI 2 Banjarmasin. Kepala SMA PGRI 2 Banjarmasin Edi Kisworo, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 6 Maret 2023 memadahakan, pelaksanaan ujian sekolah mulai 6 hingga 13 Maret 2023. Masing-masing siswa nang nantinya akan mengisi empat ruangan sekolah akan disediakan perangkat komputer. Menurut Edi Kisworo, dari 100 peserta didik kelas 12, hanya ada seorang siswa nang kada bisa mengikuti ujian sekolah lantaran dirawat di rumah sakit. Namun setelah kondisinya membaik, nantinya bisa mengikuti ujian sekolah susulan. Ya, alhamdulillah, SMA PGRI 2 Banjarmasin di hari pertama pelaksanaan ujian sekolah sangat-sangat lancar. Iya. Pesertanya ada 99 siswa, hanya saja satu orang ini tidak bisa berhadir karena sakit dan dirawat di rumah sakit. Iya. Persiapan yang kami lakukan pertama dalam menghadapi ujian adanya sosialisasi dulu pada orang tua siswa. Setelah sosialisasi di bulan Desember, tanggal 16 Desember, kemudian sosialisasi dengan anak-anak dan dewan guru. Terakhir sosialisasi tentang ujian sekolah sebagai penguatan itu minggu kemarin penguatannya. Setelah itu sebelum hari H-nya, 4 hari menjelang ujian sekolah hari ini, yaitu hari Kamis kemarin, anak-anak melaksanakan simulasi ujian sekolah. Rahmat, salah seorang peserta didik, menyatakan merasa senang lantaran hasil latihan soal nang diberikan guru dalam sebulan ini bisa membuahkan hasil, sehingga bisa menjawab soal-soal ujian dengan baik. Alhamdulillah, tanpa saya kerjakan semuanya terasa mudah aja sih. Karena persiapan dari beberapa hari yang lalu sudah melakukan belajar dan melakukan latihan-latihan yang diberikan oleh gurunya. Tadi mata pelajaran apa? Untuk mata pelajarannya agama. Agama ya. Ada kendala lah dari sisi jaringan tadi? Sisi jaringan nggak ada sih. Lancar aja lah. Lancar aja. Jadi optimis nih untuk kelulusan tahun ini. Oh iya, jelas dong. Kami optimis selalu. Oke. Sementara itu, peserta didik lainnya, Novia, mengaku optimis bisa meraih nilai terbaik sehingga akan terus meningkatkan belajar dalam mengikuti ujian sekolah ini. Ini gimana nih untuk kesiapannya menghadapi ujian sekolah nih? Kami sudah belajar dari bulan-bulan kemarin, persiapan dengan diberikan kisi-kisi oleh ibu-ibu, bahkan bapak. Bahkan kami juga belajar simulasi. Sudah simulasi ya? Ya udah. Jadi lancar semuanya nih lah? Alhamdulillah lancar. Gimana keoptimisannya untuk nilainya nih saat lulus nanti? Mungkin tingkat persenannya bisa dikatakan tinggi, 80 sampai 90 persen. Oke, sip. Amin.